Bruntar dúis le tríocht de rúnaí gach bliain scríóir éireannach atá ag túsach arma a atá níag do le bhaim go mór hena hain an sell litrate agus léthirí i réan. Ina measc súd brunach an dúis háchtach seo arta hena hain tá le héadí Anne Enright, Kevin Barry agus Frank McGuinness. Agus am líana brunach an dúis an bhile dáhangach Doireann Ní Ghríofa, táimid sa haneamh ggurcaig le leart le faoin écht san. Scragglstein. Scrolla fada aragid. Shrínta ngéhan an chófra, ceangailta I ranar chart clár, le lán fioclach a shrachan as. Chun béal bésaí a chur ar bhaulaí is ar frócaí an chuisnóra, saoil, bug, bocht. Well, Doireann star a dúispáir cóghardasach chuí dúis rúnaí chuna sa bhreatú nuair fuirtún gléach son. Gur maithe a Tristan, bhí glondar an downarm, ní rás asú leis a chur bheith, agus tá glondar an fós. Tá leabhar den sco a sríomh go tam hiide agus tá sé teachtamach míanóir. Is den beganí méallir? Well, an tanam chur mé ar an leabhar na áir, agus be sé teachtamach le coscéim. Thosaigh sé le síl nach beag sa ghaoileann obermhaile. Agus bhí anna him gomint an dúbaltocht a bhí a gceistin san ná sin idir obertí agus obermhaile ó thaobh intlach dúilde nó rud ag na bheithar siúlaigh scoláire. So rinne mé anna chuid den nuachar sin agus an sin bhí mé gléamh aiste le Freud ar an gcuin ceapatá ge das an heimlich. Agus siirtá gceist le sin ná an dúirchtas nó rudaí aisteacha áil faoi gromchla gnárádaí. So, thug mé an cuin ceap sin lom agus na dántá scríomh a go me go an leabhar seo. Nuair de tú rudí dúircha faoin dromchla, Ca gceist go sin? Well, bhí mé ag éirí fécint ar an deach mar atá. Ach is tócha go míon rún i gceist I gcónaí ngachtaach, in san méil idir tá lánscéalta go háir in san bhéil idir Eorpach míall ar daine bheith folathe taobhhirirdas na bálaí. So bhí anna sim gom into gcuin ceap sin agus tá dána gom bonthir sin, chomáile sin bhí mé géirí na gnáradí a dhéanamid timpeall an tí a thógáil agus cinál splank a chur ontú, splank inspráide nó splank léirgus tuban na hálíonn amanta agus gnáradí ar siúla gcuin timpeall an tí. Mar hampla bí a chur isteach sa róteoir, céir a bhúlthá, thaobh splankte agus an gnárad sin ar siúla go. Dús glóin é, an scragglstein, dhéanann abhainn as, lí, bhín, lia, scuilte, timpeall an tí. A bar sléimhe an staire, daireoch an inse I ngúgan bara, agus as sin scuilhann cláideach isci gealan a lí, chun sníomh sios le fána. Ribín lia ag rith tríd an hala, faoi grithid an tilig. Scoil na bric rua is bradáin ag snáibh faoin dulasc intí. Agus mar ile a ghuireann, an olchabháin íthethú nó fuiseog maidine? Well, sin ceist anna himúla Tristan. Is dócha gur cinál préchán méid cosúla sin préchán sin atá an seo linanamh. Glacham gach ile nóid a bhína gom, so má aim dénóid le scríbar maidin ben anna hostal sin. Má tá dénóid a gom ihe dénig mé pí bega scríomh ag an am sin, so tóg mé aon am atá gom. Ní chuirtear ceist go minic ar achracha a bhfuil leanaí acu cábhaint tún tam le scríomh, chuirtear an ceist go minic ar bhaná. Bhaid sin go minic? Curran, tréis dom dús rúnaí a bhúcant bhí an túfás aglah le déanamh gom le popper nuachtags le héad agus gach ile iriseoir chuirdar an ceist sin arm, where do you find it, how do you do this, where do you find the time, you have 4 children. Agus ní chuirtar an ceist riamh ar fér tá ceartat. Tuigim dóibh ag an am céine, mar tá sé anna himúil domsa mar scríbhneoir freagar na ceiste sin aáil. Nuair ag an ban eile agus tá gaiirí le leis an scríbhneoireacht bí me géirí an ceist sin a chuirthaí. So tuigim dóibh, agus níl sé éascar bhrá amáil le leabhar scríomh, níl sé éasca agus bím sé cinál fisteach freisin, so tuigim go daoine go mín freagar na ceiste sin álarg có. An Darlín rudéigen in an liste Beiidir, go mbogann tú a bheithe de ile atá teach an cín go fille bunathe?
Is tógar slí go Darlín, le seo é an ceaprú leabhar lom bheith ag teachtamach ó manar. Agus mohím an is gur scríbhneoir mé, you know. Like má tá firm le lína gom agus tá, you know, post scríbhneoir scríbh man. So tá muína gom ón déobh sin de. Ach ar slí eile is tócha go mín cinál áhairsart faoi do chuid ibre faoin méid atá idir lábh go i gcónaí. So tá cuidhá den tosnathirs tócha, tána L-plates fós ar mar slí mohím. Faoi bheagnéirín cuisnóra tá greengraf do bhamó mar chalín scola. Agus ag cúil an réiteóra tá griscíní, racha is rí uaneola, blaim faoi air. Der céad lí Newton go bhainfidh gach carp faoi frólús mar an gníomhan fórsa seachtrach air. Cailte na crúbíní a rinne puc rinca ar chlíhan cnic trí cholas jarrag bhuí is an ghrian ag dul faoi.